Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão inaugura monumentu 4 de Setembru iha aldeia Hun, suku Becora. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho família saudozu na'in-sia ne'ebé mate ba ukun rasik an iha tinan 999, inaugura monumentu 4 de Setembru iha aldeia Auhun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Monumentu ne'e harii husi Xanana Gusmão nu'udar onra ba saudozu na'in-sia ne'ebé luta ba libertasaun nasionál, inklui ba saudozu sira seluk ne'ebé mós mate iha 4 de Setembru tinan 1999. Xefe aldeia Auhun, Joanina Andrade da Silva, agradese ba líder rezisténsia Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar inisiadór ba harii monumentu 4 de Setembru iha Auhun. Iha serimónia inaugurasaun monumentu 4 de Setembru 1999, Masakre Negra tinan 22 liubá. Buat hirak-ne'e hotu tanba laran-luak no domin Comandante em Chefes das FALINTIL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ninian, ba família tomak Auhun ne'ebé lakon aman, maun-alin ba kauza ukun rasik an. Ha'u konsiente no tenke onestu katak Maun Boot mak hadalan sai inisiadór ba monumentu istóriku ida-ne'e. Sein Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, buat hotu ne'e sei la akontese. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hateten, monumentu ne'e atu fó hanoin fila fali ba jerasaun foun sira kona-ba akontesimentu ne'ebé akontese iha tinan 1999. Ita hotu ne'ebé katuas ferik ona, bainhira ita sei moris, halo netik buat ruma, ou hakerek, ou buat ruma, hodi ki'ikoan sira-ne'e, kuandu boot mai, bele mós hatene sira-nia aman-inan, sira-nia avó sira terus oinsá atu sira mós moris iha liberdade ukun an nia laran. Ida, rua, tolu. Hafoin ne'e Xanana akompaña husi Padre Domingos Maubere no reprezentante família saudozu tesi fita no amu fó bensaun ba monumentu ne'e. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN. Reprezentante família saudozu na'in-sia agradese ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Reprezentante família saudozu na'in-sia, Floriana Nunes Saldanha, iha serimónia inaugurasaun monumentu 4 de Setembru tinan 1999, iha aldeia Auhun, Becora, agradese ba líder rezisténsia Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé inisia no inaugura monumentu istóriku ne'e. Durante 4 de Setembru liu tiha, Avó Nana mai iha ne'e, komesa harii, ko'alia hanesan harii ona monumentu ida-ne'e. Ami kontente, haboot tebetebes, maibé ami faluk na'in-sia ho oan kiak, no mós ba sobrevivente sira hotu, ami la iha mean mutin no murak ida atu fó Avó Nana. Maibé ami só reza de'it ba Avó Nana atu saúde di'ak nafatin, atu nune'e bele tau matan ba ami hotu. Iha 2012, 2013, ami-nia joven sira servisu maka'as. Sira servisu maka'as, hetan dalan ba to'o Maun Boot, agora daudaun Primeiru-Ministru. Sira ko'alia hato'o ami-nia problema ne'ebá, Maun Boot hatán ba joven sira dehan: Sira kuandu mate ba rai ida-ne'e, sira-nia fatin mak Metinaro, la iha tan fatin seluk. Entaun atu nune'e Señór Metamalik mak sei servisu iha ne'ebá, mai ami konkorda malu, lori duni sira-nia orin ba tau iha Metinaro. Maibé to'o tempu ida ne'ebé di'ak ami bá lori ai-funan ba tau Metinaro. Tempu hanesan foin daudaun COVID ne'e ami labele bá. Tanba ami ta'uk tanba suap ne'e ami la bá. Entaun ho grasa Nai Maromak ninian, ho ba mate sira-nia klamar, loke Avó Nana nia kmaan ho laran di'ak, mai tau monumentu ida-ne'e habadak ami-nia ain. Ami la bá Metinaro, ami mai tau ai-funan iha ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão husu ba foin-sa'e aldeia Auhun atu hakerek istória kona-ba akontesimentu iha tinan 1999, atu jerasaun foun sira bele hatene no banati tuir. Kejadian ida-ne'e ne'e akontese oinsá. I depois, populasaun ne'e tuur hakmatek ka, atu halai ka, nusá. Hakerek hotu, iha fatin seluk hakerek, iha fatin seluk hakerek, hodi Imi ne'ebé moris situasaun difisil ne'e maka hakerek. Tanba lae, ita temi, oh, terus, terus. Se ha'u la komprende terus ne'e, ha'u bá hakerek liur maka ema husu terus ka, terus. Wow, terus, terus sira, pokoknya terus. Ne'e ka lae, pokoknya terus. Tanba ita la hatene loloos oinsá, oinsá, oinsá. Ne'e duni maka ha'u aproveita okaziaun ida-ne'e atu ita fó ona omenajen ba sira-nia sia. Sira-nia sia, ohin mós, ita hotu temi, la haluha sira seluk hotu. Hahú took husi ne'e. Hahú hakerek took. Iha biban ne'e, komunidade hamutuk ho líder nasionál festeja serimónia inaugurasaun ne'e ho bidu, tebe no dahur. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN. Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.